Pagi ini kayaknya Mbak Beta cerah banget, ceria banget gitu. Tahu tuh, padahal kan Mas Devinya belum dateng. Emang biasanya muka saya nggak cerah ya, nggak ceria? Bukannya gitu Mbak, kalau sekarang tuh auranya tuh kayak terpancar gitu loh Mbak, kayak keluar, kelihatan banget Mbak. Setuju. Nah, sekarang kamu mau ngejek dulu apa langsung jalan? Enggak, Bu. Aku langsung kantor aja. Nggak enak kalau telat toh. Nanti aja pulang dari kantor baru ngojek, ya. Oh ya. Wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan mereka beneran langgeng. Katro. Kenapa lu sih yang harus jadi pacarnya Bita? Ganggu aja. Orang lagi galau juga. Makan lepon-lepon. Ntar aja. Bita, aduh, ya ampun. Cakep-cakep gini. Kenapa sih lu Bita? Seleranya orang katro kayak gitu. Ya elah. Kenapa sih si Dul? Mandiin si Cektem dulu nih, ya kan? Modal nih, ya. Laki-laki nggak punya mobil, ah, mau jadi apa? Hah? Ini dia nih kendaraan. Mario Bros, kenapa nih? Kenapa Mario? Itu si Dul kenapa sih? Telepon gua nggak diangkat-angkat, cuy. Jadi, telepon lu juga nggak diangkat sama si Dul? Iya. Waduh, si Dul gimana sih nih? Mario Bros, jangan-jangan si Dul minum racun serangga lagi. Wah, gua ajak ngomong malah ngelobiin cewek lain. Wah, gak ada mannernya nih orang nih. Kok lu tahu, cuy? Jadi gimana sih, Dul? Pagi semuanya. Pagi Mbak Bita. Cie, pagi ini kayaknya Mbak Bita cerah banget, ceria banget gitu. Tahu tuh, padahal kan Mas Devinya belum dateng. Emang biasanya muka saya nggak cerah ya, nggak ceria? Bukannya gitu Mbak, kalau sekarang tuh auranya tuh kayak terpancar gitu loh Mbak, kayak keluar, kelihatan banget Mbak. Setuju. Mbak Bita, Poppy penasaran deh, sejak kapan sih Mbak Bita jadiannya sama Mas Devi? Kalian semua pada nggak tahu kan? Nggak tahu kan? Enggak. Tuh kan, pada nyaut, berarti pada pengen tahu, Mbak. Poppy, nggak usah kepo deh. Ih, Poppy nggak kepo tahu. Poppy tuh cuman pengen tahu sejak kapan Mbak Bita sama Mas Devi jadian. Tapi sih Mbak, kita curiganya sih udah lama. Iya bener, soalnya nih tiap Mbak Bita sama Mas Devi ngobrol, tatapannya tuh mengandung makna gimana gitu, ya kan? Iya, terus kalau misalkan Mbak Bita lagi ngobrol sama Mas Devi, itu kayak Romeo sama Juliet. Cie. Cie, senyum-senyum sendiri. Cie. Senyum-senyum sendiri. Aida. Bang, Iya, Bang. bagi duit dong Bang. Mau beli kue nih. Lu tuh sama laki kagak ada sopannya ya. Nih kopi yang lu kasih aja gua belum minum. Lu udah minta duit. Mana sih? Sekali-sekali tuh lu bikin kue sendiri. Lu jangan bisa makan doang. Ya elah Bang. Ayo masak sayur asem aja kemanisan, gimana bikin kue? Mau kayak kolak, mau kayak gudeg tuh kue. Iya. Udah minum dulu kopinya. Lu bikin kopi apa jamu? Lu mau bunuh gue pelan-pelan? Pahit! Ya udah, maafin aye ye. Suami aye yang paling ganteng, yang paling unyu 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 unyu. Aye mau minta duit buat beli kue arisan. Nah, ini bang gulanya kalau kopinya mau manis, bikin diri ye. Makasih ya bang. Tega lu, Pe. Ada maunya doang lu bilang sayang. Udah gitu nih ngasih gula seperempat, kopi encer, 100.000. Terus gue ngaduknya gimana? Pakai tangan. Maaf Bu Saripah, bener mau pesen kue. Ya bener lah Mboke, masa bohong sih? Saya pesen bolu kukusnya 30 biji. Alhamdulillah, pesennya banyak ya Bu. Makasih. Orang kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kamu nggak kerja Rania? Roman-romannya sih muke galau. Kok ibu tahu saya lagi galau? Situ jujur amat jadi orang. Orang kita cuma nebak-nebak. Maaf Bu, kayaknya ibu suka banget sama kuenya Rania. Dari tadi matanya ke situ terus. Emangnya mata ayah kelihatan banget kalau ngeliatin kue entuh? Maaf Bu, kalau boleh saya jujur, saya juga cuma nebak-nebak aja. Tapi nyatanya kayaknya ibu pengen banget makan kuenya Rania. Oh, ibu mau? Ya udah nih Bu, saya kasih satu. Makasih ya, rezeki mama soleh. Alhamdulillah, makasih ya. Cuy, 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 lu gimana sih cuy? Malah di sini lu bengong. Tuh pintu kamar lu dibuka. Kalau sampai ada apa-apa gimana cuy? Cuy, cuy. Iya Dul, untung ada gue. Oh. Nih, Joy, sang penyelamat. Coba kalau bukan karena gue, habis kamar lu ludes, hilang semua tuh gara-gara Mario. Bener Dul. Kaplak, lu ngapain udah bawa gua? Enak aja kalau ngomong. Nih teman kita lagi stres nih, ntar lagi PA deh. Lu malah bercanda. Sorry deh. Ya habis, gue juga bingung. Si Dul kayak begini. Terus si Rania juga nggak jelas. Lah yang ngurusin kita berdua siapa ntar? Ya elah Joy, sempet-sempetnya lu mikirin ya kayak gituan. Kalau ada apa-apa lu minta aja sama Imelda. Suruh dia ngurusin lu. Gimana sih? Ini dia nih. Hah? Nih, pikiran kayak gini nih, apalagi udah ketemu Poppy. Jadi lemot lo, cocok berdua sama dia. Kita ngurusin kerjaan dong. Ya udah sih. Dul. Elah, yaudahlah. Ntar gue bantuin cari cara. Biar temen kita nggak makin sakit. Lu kenapa sih? Tenang Dul, gue bikin lu nggak patah hati. Cewek mah gampang. Imau. Wah, ada notifikasi cuy. Ini bales gua. Rempeyek. Lu ngapain asik sendiri? Udah diem apa sih Joy, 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 Joy. Hei, Joy, Joy. Waduh, bisa-bisanya Dul, lihat Dul. Nyari cewek lagi nih Rempeyek. Aduh. Ah, lu ngapain sih Joy? Main rebut-rebut aja. Lu kenapa sih Dul? Udah tenang aja cuy. Mendingan sekarang gue lapor ke Tante Tia. Biar dia tahu kondisi dulu kayak gini, ya kak? Jangan, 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 jangan. Sembarangan lu main lapor-lapor aja. Ya, iya. Gue bakal kerja lagi. Ribet amat. Lah gitu dong, bengong mulu. Udah buruan mandi, berangkat kerja. Gue juga mau sibuk nih ketemu sama cewek yang gue kenal di Facebook, cuy. Oke, cuy. Dan lu ikut gue, Joy. Enak-enak, kan lu seneng-seneng. Kagak. Tugas lu sekarang beresin rumah gua. Syukur. Lu rasain tuh, sok kegantengan sih lu, hah? Muka pas-pasan aja gak? Lu juga ketawa-ketawa. Beresin rumah gua. Pangeran yang gagah berani telah tiba. Saya nungguin kamu dari tadi.